Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala, idza anzala satawatihi ala ahli nikmatihi, fawafat ajalu qaumin shalihin fahuliku bihalakihim, tsumma yub'atsuna ala niyatihim wa a'malihim. Idza anzala, nalèkana anu panèka, nalèkana anoronaghi pasèra Allah. Satawatihi. Satawah, yakni jamak satwatun. Satwah, yakni syiddah, tinta. Satwa nèka qahruhu, paksa'anna Allah. Manabi kasokan bi' Allah, èadzab, èadzab. Paksaan terhadap sesuatu sè ta' saè. Èadzab, yakni maksud. La ta' nemmo paburuwân polè. Ketika Allah anoronaghi satwatihi, paksaan otabâ adzab Allah, ala ahli nikmatihi, ing attasè ahli sè èbhândhuni ajunan Allah, sè èdukanè ajunan Allah. Nikmah sabhâligghâ ni'mah. Sè èparèngè mat nikmat, nikmah sè èparèngè mat ta' nyaman. Karena ahli nikmatihi al-mustaujibina laha, orèng sè ngahakè kaangghuy èbhândhu otabâ èberri' mat ta' nyaman. Fawafat ajalu qaumin, maka wafat maksudnya dâpa'. Matè, pon. Ajalu qaumin sholihin, ponapa bânnya'-bânnya' ajal sèttong kaum sholihin sè bhâghus kabbhi, fa uhliku, maka èpacalaka, èpamatè. Kabbhi qaumun sholihun bihalakihim, kalabân calaka'an ka'dissa' èngghi ahlu nikmatihi, tsumma yub'atsuna, maka karè-karè èpajâgâ pasèra kabbhi èngghi sè matè ka'dinto, baik ahlun nikmah bân sholihun, ala niyatihim, ing attasè bânnya'-bânnya' niyatta kabbhi ka'dissa' èngghi orèng, wa a'malihim, bân bânnya'-bânnya' amalla ka'dissa' èngghi orèng. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto kongang noronaghi adzab dâ' orèng sè ahli ma'siyat. Noronaghi adzab è kamma è dhunnya. Neng akhèrat lakar mahallul jaza. Neng akhèrat lakar neng bâles-bâles. Manabi orèng ahli ma'siyat ta' èsapora bi' Allah, ya wis, èadzab. Walaupun ta' sakabbhina orèng ahli ma'siyat èadzab neng è dhunnya. Walaupun jhughân bâdâ orèng sè ècapo' musibah neng è dhunnya ka'dinto bânnè bâgiyân dâri adzab, tapè ka'dinto termasuk dâri alamatul mahabbah, bâdâ. "Idza ahabballahu imra'an ibtalah." Dhâddhi ujian ka'dinto, kongang ka'dinto adzab, kongang ka'dinto ibtila. Tapè ketika toron adzab dâri ajunan Allah dâ' ka orèng ahli ma'siyat, maka dhâbuna prinsip, "Fa idza nazalal adzab ammas shalih wat thalih." Nalèkana adzab nèka toron, sè bhâghus ibadah, adzikir malolo neng masjid, ècapo' kèya. Matè, matè sakalè. Ketika longsor, umpamana adzab longsor. Nèka ècapo' sakalè. Maka saka'dinto jhughân, maka ka'dinto. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan adzabnya, maka orèng-orèng kaum sholihin itu ajalnya juga akan ada yang dâpa'. Dhâddhi mon bâdâ saumpamana, oh, mon aro kèna soleh, kèna ajung perpa'an santrè ngajhi èpasalamet. Bâdâ santrè 10 neng Cianjur, 10 matè abhâreng, perpa'an ngajhi lèbâ-lèbâ. Kassa' li sowarghâ dines. Umpamana nèka adzab nèka. Maka è ka'dinto èkoca'aghi, "Fa uhliku bihalakihim," sè èadzab bi' Allah matè, sè orèng-orèng soleh padâ matè kèya. Tapè, "Tsumma yub'atsuna ala niyyatihim wa amalihim." Sakamma paghi', napa nèka ècapo' adzab kabbhi berarti? Èngghi ècapo' adzab kabbhi. Berarti jhubâ' kabbhi? Belum tentu. Èpajâgâ dâri kobhur tergantung amal bân niyatta. "Tsumma yub'atsuna ala niyyatihim wa a'malihim." Dhâddhi, ammas shalih wat thalih nèka bânnè sè soleh ècapo' adzab, bânnè. Kassa' pagghun nèka ollè dârâjhât. Bânnè kèng ècapo' adzab, ècapo' duka. Coma, bâdâ Allah Subhanahu wa Ta'ala sè biyasa ka'dinto lekkas duka akadhi manabi sampè' liwat. Lakè' bâdâ lakè', binè' lekkas duka. Sè nomer dua, bâdâna kamongkaran tadâ' bângal kaangghuy makènga'. Bâdâna kamongkaran. Bâdâna kamongkaran tadâ' adâ' sè usaha kaangghuy mateppa'. Kamongkaran ka'dinto orèng sakabbhiyânna kalakowan maksiat, tapè bâdâ sè èkamaksod kamongkaran ka'dinto sè èmaksoddhâghi sè jiharan, mujaharah. Orèng alako maksiat rang-terrangan ka'dinto efekka tidak hanya dâ' sè alako maksiat, tapè dâ' orèng sè sekitar. Padâ ècapo', padâ ècapo'. Bâdâ sèttong sa'at hadis kaulâ panjhennengngan lastarè maos lambâ', walaupun ka'dinto dâlem sanad ka'dinto kaulâ panjhennengngan. Tapi secara pemahaman, fi sanadihi maqalun, tapi dâlem pemahaman yang jelas bahwa sèttong sa'at ajunan Allah neng zaman Bani Israil ka'dinto amakon dâ' ka malaèkat adzab sèttong kampong è dissa. Akhèrra nang èentar bi' malaèkat bâdâ sèttong orèng cè' solehna, saomor-omor ta' alako maksiat. Tapè ta' peduli, dâ' orèng alè maksiat ta' peduli. Akhèrra bâdâ sè bângal. Ka'dinto bânnè ta' to'at malaèkat itu. Carèta ka'dinto kaangghuy dhâddhi pedoman dâ' kamanussaan. Ella para malaèkat ka'dinto, la ya'sunallah fima amarahum. Ta' pernah maksiat, ingkar. Palèng pakon adzab, ya adzab. Cuman nèka èpapaddhâng dâ' ka para manossa. Dhâddhi èberri' proses ka'dinto kaangghuy dhâddhi pelajaran dâ' manossa. Ya Allah, è ka'dissa bâdâ orèng-orèng ta' pernah alako maksiat dâ' ajunan, lakona ibadah, lakona solat, lakona nèka-nèka bân laèn samacemma. Fabihi fabda. Kalabân orèng jiyâ adzab molaè. Karna orèng jiyâ saomor-omor makè ahli ibadah sèngko' ta' toman peduli orèng alako maksiat terang-terangan. Hanya sekitar. Maksiat jiharon ka'dinto laèn bân maksiat sirron. Mon orèng maksiat sirron kaulâ bân sampèyan onèng, kèn anasèhat, kèn èdakwa neng ajhâk. Mon jiharon kaulâ bân panjhennengngan kodhu usaha. Usaha dâ' rèma. Èngghi samampuna kaulâ bân panjhennengngan. Mekanisme sesuai undang-undang. Terus, terus. Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, idza an'ama 'ala 'abdin ni'matan, panèka nalèkana aberri' nè'mat Allah, 'ala 'abdin, ing atassa sèttong kabulâ, ni'matan, dâ' ka nè'mat. Yuhibbu, maka senneng Allah. Ayyura, dâ' kodhu èolatè. Atharun ni'mati, ponapa lampeddhâ kanè'matan, alaihi, ing atassa ka'dissa orèng. Wa yakrahu, bân ta' senneng Allah. Al-bu'sa, dâ' ka bu's. Maka èkoca'aghi napa al-bu'sun? Syiddatul hali wal faqah. Kondisi ta' teratur bân kakorangan, yakni compang-camping pon. Wat taba'us, bân taba'us, tafa'ul. Tamaradha, kè' masakè' orèng. Taba'asa nèka dhâng mapaddhâng fakir. Dhâng mapaddhâng fakir. Wa yabghadu, bân duka Allah, ta' senneng Allah. As-sa'ila, dâ' orèng sè ta-mènta. Al-mulhifa, sè maksa, sè ta' bu-ambu, sè comel. Mon mènta ka orèng, la, mon mènta ka Allah, Allah nèka, "Innallaha yuhibbu al-mulihina fid du'a." Al-mulihin. Ta' èberri' satèya pagghuna du'a saarè, 2 arè, 3 arè. Pokok jân ta' èberri', jân bânnya' du'ana, ta' bu-ambu. Allah nèka jân ridho, jân senneng. Bahkan bâdâ keterangan dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bâdâ orèng ka'dinto adu'a, adu'a ta' èberri'. Malaèkat bâdâ sè mator, "Ya Allah, ka'dissa fulan ta' bu-ambu sè mènta ajunan tentang bab ka'dinto. Toron, jhâ' dhir-berri', engko' lebur orèng jârèya kaangghuy pagghun mènta ta' bu-ambu." Dhâddhi ètunda ka'dinto tor kadhâng kèn ma'lè kaulâ bân panjhennengngan. Kaangghuy sajân semma' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon mènta ka orèng, Allah lo' senneng. Al-ilha.